Wawa zifumu, wawa zifumu, lero ndabwera ndi nkhani ya Amalawi awa. Amalawi awa aphana ku Port Elizabeth. Anthuwa amakhalira limodzi ndipo anthuwa amapanga bizinesi limodzi, anali ndi shop. Koma nkhani yayikulu imene yachuluka ndi nsanje. Anthuwa anasonkhana ndalama kenako anatsegula shop. Nde shop ija imayenda. Ili kuyenda chonchija amene amapanga control ndi wang'onoyo. Nde kwapezeka zakuti wamkuluyu amene wavala cha red-yu anatenga mpeni kumbaya wang'onoyu ndipo wang'onoyu anafa. Kenako anthu atamva izi anapitanso kukamgwira mkuluyu ndikumumenya. Atamumenya molakwitsa mkuluyu anamtengera kuchipatala. Atamtengera kuchipatala, kuchipatala kuja wafera komweko. Akuluakulu choti mudziwe ndi ichi, ku Joni munabwera nokha, ngati munabwera ndi achibale anu it's fine. Komabe ku Joni sitimakhulupirira wachibale ngakhale m'bale wako weniweni. Chifukwa choti wina aliyense kunoku anabwera kodzasaka. Nokhanso mumadziva zoti anandigulitsa, achibale ena anandigulitsa, achibale ena anandipanga zakuti ndi akuluakulu ku Joni uzidzikhulupirira wekha. Tinangokumana moyenda ndi osakhulupirira wina aliyense ndi akuluakulu chonde kumakhala osamala. Akuluakulu ku Joni sitimakhulupirira munthu kumakhala osamala. Ndimakhala ndikukamba, ndimakhala ndikupanga mavidiyo.